Na lhèe boh buet, na lhèe boh peunyakét nyang sangat payah untuk kita mengobatinya. Tiga. Nyoe lhèe boh peunyakét nyoe brat payah tapeuubat. Pertama, nyoe nyang brat tapeuubat. Pertama, peunyakét meuinong. Peunyakét pungo keu inong. Nyang payah peuubat lah. Ureueng meunyoe ka na peunyakét pungo keu inong, adak beulagak inong di rumoh, inong gob teutap jeuet. Kan na peurati. Maka oleh karena demikian, nyoe peunyakét nyoe brat, payah untuk kita mengobatinya. Caranya bagaimana untuk mengobati? Nyoe ibu bapak akak droe bandum, untuk apabila lakoe tanyoe pungo keu inong, cara mengobati kami butuh bantuan daripada kalian. Butuh bantuan kami bak inong-inong kamoe. Rot na bantuan Teungku, supaya kamoe kakak bèk that-that jih mata kamoe keu inong gob, awak nyoe beulagak biôh. Maksud jih boh beudak biôh i rumoh. Teungku Asyura kiban Teungku gusuk lom. Dub na pahala geujok lé Allah Taala, soe mantong nyang tem gusuk ulèe aneuk yatim penuh dengan kasih sayang, diberikan oleh Allah pahala sebanyak rambut nyang na di ateueh ulèe aneuk yatim nyan. Ma meunyoe aneuk yatim nyan botak Teungku? Iji botak Teungku kiban bèk tagusuk, gusuk jih. Makna gusuk kiban? Apabila ulèe aneuk yatim nyan ubé noe botak, meunyoe bak ulèe gob bé nyoe na itimoh ôk, meunyoe bé nyoe ulèe nyang na itimoh ôk, dub na ôk. Dub nan keuh ôk ditakdirkan bak ulèe nyang botak nyan. Maka meunyoe na aneuk miet, aneuk yatim botak, gusuk ju. Tapi ingat, bèk gusuk ulèe aneuk yatim bloe sikureueng, peubloe sikureueng dalam ruweueng beuna laba. Makna jih peue? Jaroe teuh ulèe aneuk yatim, mata teuh mak aneuk yatim. Ah, nyoe nyang hanco buet. Nyoe meujahanam. Nyan na isa. Kan meunan jih. Nah, nah. Jok péng biôh. Bèk enteuk. Tapeugah cék jok bak mak kah, buh. Bak mak kah peugah cék jok, cék jok, cék jok. Nyoe mujong. Meunyoe gata, karena mak ita bantu tasayang aneuk yatim, sayang aneuk yatim nyang mak ka tuha-tuha. Tabantu. Paa-paa tahe-tahe keu aneuk yatim. Nyoe amal ibadah tanyoe, amal ibadah. Kemudian di bulan Muharram nyoe, ibu bapak tuan ban bandum, ialah di mana buleuen nyoe, yaitu bulannya para nabi-nabi. Ya kan? Bulan para nabi-nabi. Nabi hijrah bak Muharram. Bahkan ada satu riwayat bak hari Asyura nyoe, ibu bapak. Nyoe hari Asyura, 10 Muharram nyan, banjir bandang Nabi Nuh, yaitu tu selamatnya Nabi Nuh dengan umatnya bertepatan pada hari Asyura. Maka jih tanyoe kakak ibu na peugöt kanji Asyura. Inoe na peugöt kanji Asyura? Alhamdulillah, mantong teuingat. Nyang kanji Asyura nyan pajan phon peugöt? Di ketika Nabi Nuh keluar dari bahtera, dari kapai watèe nyan, kemudian makanan cuman sedikit, bak watèe nyan diaduk makanan oleh Nabi Nuh, yang lainnya puasa, bak watèe nyan keuh pajoh sama-sama kanji Asyura. Meunoe, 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 meunoe. Taceurita biôh. Tapi ceurita nyan tawoe. Nabi Nuh nyan, bang. Nabi Nuh nyan. Nama asli beliau kalau geukheun dalam kitab Bada'i'idz Zuhur karangan daripada Imam Jalaluddin As-Suyuti, nama asli beliau itu yaitu Abdul Ghaffar. Nan Nabi Nuh yaitu Abdul Ghaffar. Nyang ingat nyan. Siapa nama asli Nabi Nuh? Abdul Ghaffar. Kenapa Nuh dipanggil? Kenapa Abdul Ghaffar dipanggil dengan Nuh? Karena Abdul Ghaffar, Nabi Nuh selalu menangis. Sebab makna Nuh menangis. Nabi Nuh teuga tageumo. Mo sabe. Mo sabe. Pakon geumo? Karena teuingat saboh kata nyang salah bak babah diteubiet teuntang asèe. Keunyoe, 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 keunyoe. Teungoh geujak Nabi Nuh kan? Jak geujak Nabi Nuh. Na asèe saboh ipeutoe ju bak Nabi Nuh. Laén asèe nyoe daripada nyang laén. Asèe laén dua neuk mata, nyoe peuet. Peuet neuk mata ai. Peutoe Geukalon lé Nabi Nuh, geukalon keu. Iduek bak binéh Nabi Nuh. Roh geukheun lé Nabi Nuh watée nyan. Anco dak goe kah. Jeuet brok dak kah. Asée laén dua neuk ikah peuet goe. Watée nyan ngon izin Allah Taala, asée nyan diseuôt, berbicara, "Wahai Abdul Ghaffar, yang kau hina itu ciptaan apa yang menciptakan?" Dikheun lé asée meunan, "Nyang gata peugah brok nyan ciptaan atau yang menciptakan? Kalau seandainya hinaanmu itu tertuju kepadaku sebagai ciptaan, no, seubeutôi jih lôn han cit jeuet keu asée peuet neuk mata. Asée-asée inong laén han item ngon lôn. Ka hék takumita inong ka trok jinoe hana meurumpok lom, mandum asée inong ikalon lôn peuet neuk mata ijak ju ho laén. Han item ngon lôn. Seubeutôi jih han cit lôn lagée nyoe. Tapi apabila hinaanmu itu tertuju kepada sang membuat bentuk, sang pencipta, sungguh tak layak noh ucapan itu keluar daripada lisan seorang Nabi Allah." Terdiam Nabi Nuh, tertunduk. Beliau ketika itu 350 tahun, barulah sampai ketika itu berita daripada malaikat Jibril bahwa Nabi Nuh diutus untuk menjadi rasul untuk menyadarkan Raja Darmasyil. Hai nan. Watée nyan keuh ka mulai Nabi Nuh nyoe dikenal dengan Nuh. Tuwoe nan awai. Abdul Ghaffar diganti dengan Nuh. Pakon Nuh? Karena selalu Raja Darmasyil nyoe, bang, yaitu raja yang pertama sekali memeras khamar. Jih keuh nyang phon boh arak ngon tuak. Ijih nyang phon jieb, dan jih nyang phon mabök. Dan Raja Darmasyil ini orang pertama, ureuëng pertama meu'en judi. Maka nyang meujudi-judi jinoe nyan keuh nyang iseutôt. Aneuk buah awaknyan. Cuman judi jameun beda ngon judi jinoe. Judi jinoe kon ngon HP. Banyaklah pokok jih. Lé teupeu ngon HP, lé ka mangat, kon lam gamba jih tameujudi, meujudi ju inan. Sebab nyoe judi nyoe penyakit besar, kakak. Judi nyoe penyakit rayeuk, bang, nyoe adék-adék, beuingat. Apabila judi sudah membeku di batin kalian, judi sudah berakar di batin kalian, harapan tak selamat kalian di kemudian hari. Sebab judi nyoe akan mewarisi kefakiran bagi orang pemainnya. Judi tak pernah menjanjikan kebahagiaan. Nyang na bak judi, meunyoe meunang tanyoe peunasaran, meunyoe meunang tanyoe keutagihan, meunyoe talo tanyoe peunasaran. Nyan tong bak judi. Makajih nyoe adék-adék lôn tuan ban bandum nyang meu'en-meu'en seulot, ka jeuet piôh. Hana peukara, na lhée boh peunyakét nyang besar, kakak. Na lhée boh peunyakét rayeuk. Tiga penyakit besar, sulit tu dihilangkan. Pertama, peunyakét pungo keu pangkat. Nyoe payah gadôh. Meunyoe tanyoe ka pungo keu pangkat, kita akan menghalalkan segala cara untuk mencapai pangkat dan jabatan itu. Tak peduli kita dengan larangan Allah. Han tapeduli nyang hareuem ngon nyang haleue. Nyang pokok jih pangkat nyang beutateumé. Nyoe, nyoe, nyoe. Butuh pangkat biasa. Wajar. Pungo keu pangkat kureueng wajar. Nyang keudua, nyoe peunyakét brat. Nyang keudua, nyang payah tapeuubat toh peunyakét meuinong. Na pungo keu inong. Inong jih ka na, inong gob ikeureuléng cit mantong. Inong jih ka na i rumoh nyang inong gob ijeungeuk cit mantong. Nyoe peunyakét nyoe payah. Sabab meunyoe ka tanyoe mata bak inong, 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 ubo pisang inong deuh tanyoe. Cit ka meunan jih. Makajih nyoe ibu-ibu, untuk bantu kamoe lakoe nyang pungo keu inong, cara peuubat jih kiban? Cara peuubat jih kiban? Awak nyoe bantu. Kiban cara bantu teungku? Meusolek awak nyoe biôh i rumoh, bék ijô. Teukeudi kamoe teubiet u luwa deuh kamoe inong lagak, teuingat kamoe keu awak nyoe. Geuh nyan, bikin beudak kalian sikit, solek kalian. Biar cantik nampak sikit. Bék éh han ék ngon daster nyan, beungoh nyan, cok uroe nyan, teuteumpa éh pih nyan, manoe tapeuseb sigoe, bé lagée bé baneng. Nyan bagah tuwoe lakoe geutanyoe. Tapi kalau seandai tanyoe gleh, tanyoe lagak, kan? Meukeumah, perempuan itu zinata hayatid dunya, penghiasan-perhiasan hidup di dunia. Maka kalian mesti berhias. Hias biôh. Bék watée yôh gohlom meukawen lagak, watée ka lheueh meukawen lagée nini pelet. Boh beudak biôh. Ndak usah pakai skincare. Hana payah pakai skincare. Pakailah beudak-beudak biasa. kamoe jak u blang Teungku, peue kamoe boh beudak?" Woe i blang. "Ka meugreb woe i blang Teungku." Lheueh meugreb boh. "Man keupeue taboh lom, ho tajak lom Teungku?" Untuk nampakkan kepada suami kalian agar dia hana juleng mata ateueh inong gob. Inoe keuh salah kaprahnya kita seorang perempuan. Tajak bak undangan, gleh tanyoe. Tajak bak undangan pakai beudak tanyoe. Tajak bak undangan pakai maskara tanyoe. Tajak bak undangan pakai lipstik tanyoe. I rumoh anco tanyoe. Lakoe tanyoe watée jak undangan kadang-kadang ikalon, lagak padahai inong lôn nyoe. Jeuet di rumoh lagée hi. Ketika tanyoe keuneuk teubiet, padahai beudak kalian itu yang hak kalian nampakkan kepada suami kalian, bukan kepada orang lain. Kalau awak nyoe bersolek untuk menampakkan kepada orang lain, haram beudak nyang na bak muka awak nyoe. Nyoe lôn peutrok, patéh-patéh ham bak bék deh. Oh, hana patéh Teungku, bak bék. Ilôn tugaih lôn peutrok. Geuh nyan. Nyang keudua, bang, untuk tapeugadôh cara jih ureuëng pungo keu inong nyoe toh, tundukkan pandangan. Bék watée. Ban takalon agak jeureunéh biuk beda ngon inong tanyoe. Meunyoe nyoe langsing, nyoe jih cit langsong peuet sagoe timang. Astaghfirullahalazim. Atubu ilaih. Tajak bak warong. Ureuëng po warong nyan lagak. Boh teh saboh. Astaghfirullahalazim. Pandangan pertamamu itu rezeki bagimu, pandangan kedua itu musibah bagimu. Yakin? Astagfirullah. Kuyuk. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Malam singoh nyoe singoh beungoh kuteubiet lom keunoe, oh lagak ai. Astagfirullah. Teumpeuteueng. Tundukkan pandangan. Nyang keulhèe. Nyang keulhèe, peunyakét nyang payah tapeuubat, bang, judi. Judi na ngon ih, toh, mabuk. Nyang ngon judi, nyoe payah tapeuubat. Jadi kiban cara tapeuubat Teungku judi ngon mabuk, kiban cara tapeuubat? Bunuh akarnya. Akarnya yang mana? Kalau judi tanyoe meu'en ngon HP, maka HP itu akarnya. Maka cok HP peubloe, pakai HP Tecno. Nah, slot, hana mungkin tapasoe HP Tecno, mutah slot. Nah, pakai ju HP Tecno ilèe meulhèe thon, lheueh teugai lhèe thon, Bapak tuan bandum dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, lhèe thon tapakai, akon? Alheuh nyan baru untuk HP Android ketika akar suka berjudi nyoe ka mulai berkurang di batin kita. Meunyoe teugudu sabu-sabu Teungku, lôn keuneuk boh kiban cara Teungku. Minah dari gampông. Ho lôn minah Teungku, bak bagan teungoh laôt. Nah, inan duek meulhèe thon. Laén Teungku, jak duek u pesantren. Laén Teungku, na udah lé ya. Pokok dueklah bak teumpat-teumpat nyang hana ata nyan. Nyan cara jih untuk boh nyan. Makanya abang-abang tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dah kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Jadi, meunyoe teukeudi na buet nyang hana gét, tapeugét bak meunyoe. Ya, Raja Darmasyil itu orang pertama berjudi, berjudi. Jadi geubeudôh Nabi Nuh watée nyan, mukjizat Nabi Nuh, kakak ibu, mukjizat Nabi Nuh boh, nyoe mukjizat Nabi Nuh. Gobnyan meunyoe ka geudong, meunyoe ka geumusu lagée nyoe geupeugah babah. Satu dua, tes satu dua, umpama lagée nyan, lagée lôn peugah nyan. Maka suara Nabi Nuh itu akan terdengar dari ufuk timur sampai ke barat, utara sampai ke selatan, menggema. Nyan keulebihan mukjizat nyang geujok lé Allah Taala bak Nabi Nuh. Geumusu untông Nabi Nuh, ban saboh donya teudeungoe. Nyan salah saboh mukjizat Nabi Nuh. Nah, ya. Kalau Nabi Musa, mukjizatnya na tungkat. Tungkat nyan jeuet keu uleue. Watée Nabi Musa dihadirkan di depan pasukan Fir'aun, penyihir Fir'aun. Penyihir Fir'aun watée nyan itiek taloe, jeuet keu uleue, uleue binteung. Turi nyan uleue binteung. Uleue binteung. Nyang binéh-binéh blang. Nah, ya, uleue binteung. Nabi Musa ban kalon, "Ya Allah, ya Tuhanku, taloe itiek jeuet keu uleue, lôn peue kutiek." Kheun lé Allah Taala, "Tungkat Musa." Geutiek tungkat Nabi Musa, jeuet keu uleue lan, uleue binteung, jikalon uleue lan, gli bulée kudok. Geuté-geuté, geuté-geuté, habéh ipajoh, ipajoh, ipajoh mandum lé tungkat Nabi Musa watée nyan. Nyan tungkat, khilaful adat. Ya kan? Mukjizat nyang geujok lé Allah Taala kepada Nabi. Nabi Sulaiman jeuet peumeu'en angén. Ya kan? Nabi Sulaiman jipeumaén angén. Oh, geuyue jak angén, jak angén. Angén, jak di, angén, jak intat nyoe keudeh siat. Insya Allah, ya Rasulullah. Angén, na lôn tuan, ya Rasulullah, mé lôn keudeh siat. Mangat, meunyoe inoe Nabi Sulaiman dipeurlak, dipeurlak Nabi Sulaiman. Angén, nyoe lôn, ya Rasulullah. Mé lôn u banda siat. Cukup, ka trok u banda. Lheueh banda mé lôn Sabang, cukup, ka trok Sabang. Cepat angén bagaih, ngon pesawat bagaih angén. Ya kan? Nyoe geubi lé Allah Taala mukjizat model lagée nyoe keu soe? Ureuëng-ureuëng nyang ka bersih batinnya. Kalau tanyoe model-model tanyoe bang geujok lé Allah Taala, jeuet peumeu'en angén, anco gob mandum gara-gara angén tanyoe. Ya kan? Toh nyang hana seunang tadi tayue ju bak angén. Angén nyoe lôn bang, dapu jih keudeh bak teungoh laôt peuduek. Tanyoe ék caleg, péng tajok, icok péng hana ipiléh tanyoe, ék seulamat. Meunyoe na angén, han seulamat. Ibu-ibu meunyoe na angén, seulamat keu bapak-bapak. Meunan gata tapeugah haba biôh ikheun lé inong tanyoe, angén, nyoe lôn ka bang u Thailand peuduek. Meutumpôk keutrok u Thailand na ngon woe hana. Ka? Arat tanyoe na angén. Sabab pakon? Lam hati tanyoe nyoe hana geujok model lagée nyoe pakon? Tilanya gob laén. Dengki, iri, khianat, angku, sombong, teukabu. Gob bloe moto tanyoe deumam. Gob peudong rumoh rayeuk gob tanyoe sijuek su'uem. Mantong na lam hati. Maka hana geujok nyan. Nyoe khusus kepada orang-orang yang telah bersih batinnya. Bila pada seorang nabi dinamakan mukjizat, bila bak sidroe ulama dinamakan karamah. Keramat. Nah, ulama-ulama tadi Nah, ulama-ulama tadi Na ulama-ulama tanyoe nyang jeuet gadoh-gadoh, na ulama tanyoe nyang takalon inoe i Langsa, takalon inoe di Peureulak, siat teuk ka u Banda Aceh, takalon di Banda Aceh kadang lheueh nyan teuk ka keudeh u Meukah, u Meukah takalon kemudian ka inoe i Aceh lom. Cepat prosesnya. Nyoe pakon geujok model lagée nyan? Geulipat bumoe nyoe, geulipat bumoe nyoe lé Allah untuk ureuëng-ureuëng nyang mulia nyoe. Saboh langkah trok u Arab, saboh langkah trok u Banda Aceh. Geulipat lé Allah Taala. Kiban cara geulipat? Bapak kutu'oh. Na lôn Tuhan. Lipat bagaih trok. Bak tanyoe hana geujok model lagée nyoe bang pakon. Meunyoe bak tanyoe geujok jeuet lipat bumoe gadoh teubiet inoe gadoh inoe teubiet keunoe, habéh honda gob tapeuteubiet. Hana jeulaih jih tanyoe. Nah ya, ka Nabi Nuh. Kembali kita ke persoalan dasar. Geudong Nabi Nuh di ateueh saboh bukét. Watée nyan Raja Darmasyil teungoh uroe raya. Sedang melaksanakan hari raya pesta. Wahai seluruh rakyat nyang na di nanggroe nyoe, lôn ka geu-utus lé Allah untuk membawa kebenaran, bahwa jangan kalian menyembah patung berhala, sembahlah Allah Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla yang menciptakan kalian. Patung hana memberi mudarat bak awak nyoe, patung hana memberi manfaat bak awak nyoe. Mari sembah Allah. Su nyoe menggema, menggelegar. Raja ketika itu di ateueh singgasananya, ban teudeungoe su nyan karena terlalu deras kuat, terlalu teuga, tulo raja pingsan, rhot u yup. Pingsan Raja Darmasyil. Kipah-kipah lé awak nyoe, "Bangun raja, bangun raja, bangun, bangun." Ditipeuk lé ie, "Bangun, bangun, bangun." Han sép tabangun, kabok ember, ember kacok, ember kacok, gulubum. Sadar raja watée nyan. Lagée nyan sadar tanyong, "Suara apa tadi?" Na lam kawan nyan nyang turi keunoe, nyang iteupeue keunoe, Nabi Nuh. Nyan bunoe tuan raja sang lôn bak kudeungoe su, su Nuh. Soe Nuh ha? Na sidroe aneuëk muda raja bak gampông pulan ni, tapi hana paih. Ureuëng akai biôh. Aneuëk muda, Nabi Nuh umu 350 thon gohlom kawen. 350 thon gohlom kawen. Wajar gohlom kawen, sabab umu Nabi Nuh hampir 1000 tahun. Itanyoe 35 hana peue tapreh lé dek. Maté plak tanyoe singoh. Beda peutrok 40. Iju 28, 29 meukawen ju. Muda biôh. Teukeudi 20, 25 tameukawen, lahé aneuëk, umu aneuëk 40 thon, umu aneuëk 20 thon singoh, tamah meunyoe mantong umu 45 thon tanyoe. 45 mantong ék takeureuja. Meunyoe umu 40 tameukawen, umu aneuëk 20. Lahé aneuëk, umu aneuëk 20, tanyoe ka 60, 60 peue lom, ka meulapuah-lapuah, ha? Ai takeureuja lé, pajan tadidik aneuëk. Ayo. Kheun lé raja watée nyan, "Panggil Noh, panggil, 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 panggil Noh." Woi, akhirnya ibu bapak diambil Nabi Nuh secara paksa dibawa ke depan raja. Kah Nuh? Hana yo nyan. Walaupun nyan raja. Kah nyang ipeugah Nuh lé awak nyoe? Kah nyang musu bunoe? Teuga that goe su kah? Jideungoe bak raja teuga, padahai hana teuga lôn marit pih. Singoh ngat bèk klik-klik lé lagèe nyan, boh. Ilôn kupakat ureueng nyoe untuk taat bak Allah Taala. Raja, nyang raja seumbah nyan hana paih, nyan patong, itu ciptaan. Tak layak engkau sembah. Tak beri manfaat kepadamu. Lheueh tapeugöt taseumah mako aa. Tanyoe raja jeuet keu ureueng nyoe beucarông. Seumbah Allah. Kheun lé raja watèe nyan, "Hai gam," basa tanyoe. "Noh, le that utang kah peue? Kon meunyoe le that utang cara kah lakèe pèng lagèe nyoe bak lôn, lôn bayeue. Kalau kah gasien lôn jok hareuta lôn peukaya kah. Kalau kah hana inong lôn jok inong. Kalau kah hana pangkat lôn jok pangkat, nyang bèk kah peukaru agama kamoe." "Nyoe kon lôn peukaru, wahai raja. Lôn jinoe nyoe diutus oleh Allah sebagai rasul untuk mengajak kalian kepada kebenaran." Kheun lé raja watèe nyan, "Noh, kalaulah seandainya hari ini bukan hari raya, aku tek-tek kah. Pengawal!" "Na kamoe, tuan raja." "Peuteubiet! Gingeun that kukalon. Peuteubiet!" Akhirnya keluar Nabi Nuh. Watèe teubiet Nabi Nuh nyoe keu ibu bapak, diseutôt watèe nyan lé sidroe ureueng inong nyang bernama Amrah. Amrah nan geuh nyan. Inong bernama Amrah. "Ya Rasul, saya beriman kepadamu. Saya ingin menikah denganmu." Meukawen keu Nabi Nuh ngon Amrah, lahé keu aneuk lhèe agam watèe nyan, Sam, Ham, dan Yafus. Man Kanaan teungku, Kanaan teuk. Nyang laén, nyang laén mak nyan. Nyan dari peurumoh Nabi Nuh nyang keudua. Nyoe lahé lhèe dua, Sam, Ham, dan Yafus. Berdakwah Nabi Nuh, berdakwah, berdakwah, berdakwah. Yang pada akhirnya ibu bapak dari sekian banyak wanita yang beriman, meuiman sidroe teuk, soe? Wal'ab binti Ajwil. Dari Wal'ab binti Ajwil nyoe keu lahé dua droe aneuk agam, Kanaan dan, apa namanya? Kanaan dan Balus. Ah, Balus, Balus. Yang akhirnya Kanaan, Balus, kemudian mak ai watèe nyan Wal'ab, kembali lagi ke agama mereka semula. Yang tinggai nyang keu inong phon Amrah. Maka jih ibu bapak dan bandum, walau dua tameukawen, lhèe tameukawen, nyang inong tuha patok dasar tanyoe bèk tapeutinggai. Seutia u inong tuha. Nyan. Meunyoe nyan cit saboh teungku, hana peue karak dua lé, jeuet nyan ju. Hai, kuteun lé teungku, anco that teungku. Babah lé peue-peue keu lôn, saba dong bang. Ét na tasaba teungku, wéh maté. Bak maté ngon meukawen, man tanyoe, na pakèk surat kunèng. Jinoe sibuk tanyoe, i peungadilan lom. Dah ya? Jadi ka berdakwah Nabi Nuh, berdakwah, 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 berdakwah. Sampai Nabi Nuh berdakwah watèe nyan 400 tahun. Dakwah Nabi Nuh, ibu bapak, dan bandum nyoe, adik-adik dan teungku-teungku deh. Kon lagèe tanyoe jak seumeubeuet. Cit ka na ureueng preh han. Nabi Nuh geujak bak pintoe-pintoe, geutok pintoe. "Assalamualaikum, wahai saudara lôn, beriman gata kepada Allah." Jak bak pintoe laén, "Beriman gata kepada Allah," gulubung itu pintoe. Jak laén, "Meuiman bak Allah Taala nyan nyang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, menciptakan kita umat manusia," gulubung itu pintoe. Geutok lé nyang laén na jingeuk rot tingkap, "Noh ka trok bainan ih." Na nyang teungoh duek-duek lam rumoh trok Nabi Nuh. Aneuk batèe kadang-kadang cit ka ipeusiap lam rumoh, lagèe nyan dibuka pintoe gulubung ateueh Nabi Nuh. Gohlom geuteumeukheun lom meunyeumbah Allah, aneuk batèe ka awai trok. Maka perjuangan kita seorang santri, perjuangan tanyoe sidroe teungku lam gampông duek tapeuneujeh ureueng, menjalankan syariat nyoe bang dum bandum, tidak seberapa dibandingkan dengan umat, dengan nabi-nabi yang pernah memperjuangkan agama Allah. Batat aneuk miet hana padit na. Anco akai alèh, awak akai, mak aneuk miet hana padit na. Hana trok tanyoe irhom ngon èk unta, irhom ngon èk leumo, irhom ngon èk keubeue. Cuma ikheun sagai, hana tak ganggu. Jih meunyoe na itarek aneuk nyoe kutarek, kutarek ju. Geugantoe laén lé Allah Subhanahu Wa Taala nyang leubeh lagak. Kalau memang dia tak bukan, bukan kita yang mendidiknya. Kon tanyoe nyang bisa didik, baki didik lé ureueng laén. Tanyoe teurimong nyang bisa-bisa tadidik tanyoe mantong. Maka perjuangan tanyoe nyoe, dek, sebenarnya tak ada secuil pun, ya, susahnya dibandingkan dengan para nabi terdahulu. Nyawa taruhannya. Pernah Nabi Nuh nyoe lewat bak saboh gang, abang. Aneuk batée ateueh loteng ipeuék lé awak nyan, irom Nabi Nuh, bum, bum, bum. Sampai hana ituho plueng Nabi Nuh. Pingsan Nabi Nuh, berlumuran darah. Lheueh rubah ateueh jalan, pingsan. Tapi mereka tak memperdulikan. Na jak jok ie meusaboh glah keunan? Han. Na nyang jak pinah, oh, bak binéh, bak gului, lam crit uroe? Han. Akhirnya Allah utus ketika itu seekor burung. Dari beungoh pingsan sampai seupôt, sampailah seekor burung jak kipah-kipah muka Nabi Nuh, wajah Nabi Nuh. Dengan dinginnya angin yang ada bak sayeuep cicém, terbangunlah Nabi Nuh ketika itu. Tertatih-tatih beliau pulang. Marahkah Nabi Nuh kepada orang yang melemparkan? Tidak. Itanyoe meunyoe na ikheun geutanyoe sigoe. Hana paih hong kuat. Tateupeue tanyoe. Meuninggai mak i maté hong kuja. Ndak nyan. Nabi Nuh hana balek lam singoh, balek lam, tapi kalau-kalau watèe na batèe Tuhan. Akhirnya ibu bapak 400 tahun berdakwah Nabi Nuh, baru bak saboh malam geukheun lé Allah Taala bak Nabi Nuh. Nyoe puncak terakhir dakwah Nabi Nuh. Awai-awai cit ka lheueh geulakèe lé malaikat Jibril, "Jibril, Nuh, kuleungkop aneuk batèe ateueh rumoh awak nyoe jeuet?" "Bèk, Jibril." "Ma hana dimeuiman?" "Hana jih na aneuk i singoh. Kadang aneuk jih hana meuiman, kadang na cucoe i. Nyoe hana cucoe i, kadang na aneuk cucoe i. Meunyoe hana aneuk cucoe i, kadang na aneuk cucoe aneuk, aneuk, aneuk cucoe i." Kadang meuiman geutanyoe, man bak Allah Taala. Bak saboh malam peringatan keras daripada Allah, Allah beritahukan kepada Nuh, "Nuh, seulama jinoe Nuh sampai singoh, hana lé nyang tersisa air yang menjadi anak dalam tulang iga umatmu untuk beriman kepadamu." Nyoe Nuh hana peupreh lé. Trok singoh Nuh hana lé. Walaupun cucoe, hai meuiman. Aneuk cucoe, han. Aneuk daripada cucoe nyan, han cit. Kiban cit, hana lé nyang meuiman. Baru geukheun lé Nabi Nuh watèe nyan, "Ya Allah, kalaulah seandainya tak ada lagi yang mau beriman kepadamu, ya Allah, nyang ka na 80 droe, 40 inong, 40 agam neujaga, ya Allah, nyang laén nyan neupeuabéh, ya Allah, neupeuabéh." Lé Allah Taala cit nyan reuncana lôn. Noh. Nyoe meunyoe teugohlom kupeuabéh awak nyan, i gata peugèt teumpat bupah ju, bèk ngon-ngon awak nyoe untuk sigoe abéh. Sabab jih meunyoe bala hana ipiléh toh nyang taat toh nyang hana taat. Meunyoe nyang taat lam kawan bala ngon-ngon nyan abéh. Tsunami dilèe. Oh, ramè cit teungku-teungku ureueng-ureueng nyang taat-taat Allah Taala abéh cit. Padahai nyang geupiléh watèe nyan kon ureueng-ureueng nyang jogèt-jogèt ah. Nyoe barô nyoe na jogèt-jogèt, teuka angèn dua goe barô. Nyoe na angèn nyang keu lhèe singoh. Lhèe èt na trok hom. Takalon keu singoh. Nyoe hana ipeuduli meunyoe ka trok angèn na, hana ipeuduli. Oh, nyoe rumoh sinyoe, nyoe keudè sinyoe, nyoe keudè, tapiléh-piléh. Han. Oh, kata. Oleh karena demikian, Nuh, bikin kapal. Geukheun lé Nabi Nuh watèe nyan, "Kapai nyan peue, ya Allah?" "Rumah berjalan atas air." Mungkin bingong Nabi Nuh sabab hantom geukalon gohlom na kapai watèe nyan. Bot-bot nyan gohlom na. Rumoh ateueh ie. Rumoh ditajah ateueh ie. Ban cara rumoh. Hana lôn teupeue, ya Allah. Turunlah malaikat Jibril untuk mengajarkan Nuh membuat kapal. Arsitek kapai Nabi Nuh, malaikat Jibril, yang tukang peugöt watèe nyan Nabi Nuh dengan masyarakat beliau itu, dengan rakyat ataupun dengan umat beliau, 40 orang laki-laki. Dah ya. Sigohlom keujadian peugöt kapai nyoe, ibu bapak, geupiléh bak kayèe lé Allah nyang tahan air. Geujok bak Nabi Nuh. Peue bak kayèe nyan? Bak jati. Pohon jati kuat tahan air. Nyoe sabab banjir nyoe trép. Sabab nyoe keuneuk peuék ie nyoe kon siat. Saboh riwayat 6 buleuen. 6 buleuen. 6 buleuen. Nyoe teuntèe kayèe-kayèe nyang kong. Geukheun bak Jibril, "Jibril." "Lôn tuan, ya Allah." "Masuk ke syurga?" "Gèt, ya Allah." "Cok bibit jati, jok bak Nuh." Jeuet. Jati jok bak Nuh. Yue pulang. "Assalamualaikum, Nuh." "Salam." "Nyoe Allah Nyoe kon tuléh, nyoe tuléh. Pai lalat. Nah. Nyoe bibit, nyoe bibit kayèe. Tatanom bibit kayèe nyoe bèk inoe, bèk di Baghdad. Sabab pakon meunyoe inoe di Baghdad tatanom teuk ipoh lé awaknyan. Kiban cit, nyoe tajak tanom bibit nyoe keudeh u Kufah. Kufah. Baghdad u Kufah nyan jiôh. Ét na jiôh Teungku, ilôn pih hantom lôn jak. Pokok jih jiôh aju bèk lé tapeutanyong teungoh malam oh. Deungoe toh peue nyang lôn peugah. Kufah. Gét. Diambillah bibit itu. Keesokan harinya Nabi Nuh datang ke Kufah. Berangkat ke Kufah. Geujak tanom keu Kufah watèe nyan. Mulai geutanom lé Nabi Nuh, ibu bapak tuan bandum, Allah hana geubi langèt peutron ujeuen, hana geubi bak watèe nyan dari bumoe peuteubiet ie. Geupeutrok lé Allah Taala. Apa gunanya? Wallahu a'lam. Sampai bak kayèe nyan rayeuk seulama 40 tahun. 40 thon geupèh lé Nabi Nuh. Ban 40 thon nyan ibu bapak, cicém hana itoh boh. Keubeue hana itoh aneuk. Ureueng pih hana payah peugah. Hana aju. Hana itoh aneuk. Hana payah KB-KB. Ujeuen pih hana itoh. Kaméng ka langsing-langsing ka. Oh, ya. Besar kayu itu. Ka trok 40 thon geupeuingat lé Allah Taala. Noh, na lôn tuan ya Allah. Kayèe ka jeuet koh. Göt. Angkat Nabi Nuh. Mé baci-baci mé sigoe. Parang-parang mé sigoe baci-baci mé. Meunan trok bak lokasi ban geukalon lé Nabi Nuh kayèe rayeuk jih ubé lapangan nyoe. Nabi Nuh meunyoe ubé nyoe kayèe nyoe meunyoe rubah ngon angén maté tanyoe. Ngon angén kayèe maté. Lheueh rubah ék tapuwoe nyoe. Mengadu Nabi Nuh kepada Allah. "Ya Allah, bagaimana cara kami memotong sebesar ini kayu, ya Allah? Nyoe hana tu'oh kamoe puwoe nyoe, ya Allah, meukamoe koh dan teuntèe jeuet." Oh, kheun lé Allah Taala, "Noh, kembali lagi Noh ke Baghdad. Di Baghdad nyan Noh na uet. Yue cok bang uet siat." Kayèe nyan. Uet nyoe bang keturunan Adam si buruk rupa. Iji kon dipeulahé lé mak i, lheueh 100 thon dipeulahé, maté meuninggai mak i. Keturunan Nabi Adam. Mubah beuntuk jih, luwah badan jih 600 zira. 600 zira. Tinggi badan pih 600 zira. Bak sikilo leubeh manyang jih. Peusagoe lom. Nyang bé badan. At nyoe, uet nyoe, uet, uet aneuk at. At nyan aneuk it. Uet, at, it. Nyan. Si buruk rupa. Iji umu jih 4500 thon. Meurumpok ngon Nabi Musa. Nyang poh soe? Yaitu burung yang dikirim oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk mematok batu yang diangkat oleh Arsy. Sabab beungéh jih keu Bani Israel, jibeuet gunong, ipeuduek ateueh ulèe keuneuk seumpom ateueh Bani Israel. Geu-utus lé Allah seekor burung. Dipatuklah batu nyang na bak gunong nyan. Meunan ka beusot, rhot batèe bak ulèe jih, jeuet keu kalong. Meuhoyong di bak ipeuteun. Gulubum. Meutumpôk. Geucok tungkat lé Nabi Musa, geupéh keu lé Nabi Musa watèe nyan. Pas keunong bak teuôt. Iklik ôt watèe nyan, tarek nyawöng maté. Maté cit. Jameun Nabi Musa maté. Nah, ya. Ôt nyoe rayeuk. Watèe nyan jih meunyoe beungéh keu ureueng gampông, itôh iek. Meunyoe ka itôh iek, banjir. Sampoe ureueng gampông ikheun bak ôt lagèe nyoe, "Ush, bèk katôh iek lé bak kamoe. Hana kamoe. Hana payah kamoe samak ban saboh ho. Jinoe lagèe nyoe tong. Kamoe boh bajèe untuk kah siôn, jok watèe kamoe sithon." Untuk cok bajèe jih sithon watèe. Bajèe aneuk miet nyoe bunoe kon, bunoe seupôt uko malam nyoe ka lheueh. Nyoe bajèe ôt, thon nyoe peugöt thon keu lheueh. Peugöt bajèe lé awak nyoe peusapat ija, ka lheueh bajèe, maka watèe nyan ka hana itôh-itôh iek lé bak gampông. Uroe nyan Nabi Nuh geujak hôi teuma nyan geuyue lé Allah Taala, sebab dia besar. Nabi Nuh kon teuga su nyan. Aus. Geukeupak aus watèe teungoh éh lam lungkèk gunong éh. Oh, jeungeuk bak binéh gunong. Gata Noh nyang hôi lôn. Peue? Sini lu. Osh. Kah jak cok kayèe i Kufah siat kapuwoe keunoe. Ikheun lé, "Noh, siapa engkau sebenarnya semudahnya itu memerintahkan aku? Hantom lôn seulama udép peurintah-peurintah nyang kakak peurintah lôn soe kah?" Hing dong. Ilôn geuyue lé Allah Taala, enteuk meunyoe hana katém kulapor bak Allah Taala. Kon, meunyoe Allah yue kujak. Lé Allah yue. Peugah ya, kon, cok meunoe, meunoe, na ék kamoe, kamoe deh, cok yue peugah bak kah, peugah berarti na kayèe deh, cok bak kah. Jeuet na kuat cok. Karena Allah yue. Tapi lôn na syarat cit cok. Peue syarat jih? Nyang peurtama noh, meunyoe ka lheueh kuat cok kayèe, boh makanan keu lôn beutroe pruet lôn. Manyang bé badan, bé toh keu makanan. Nyang keudua noh, kau carikan istri buat saya. Bak syarat nyang keuphon hana meupikiran Nabi Noh. Syarat nyang keudua nyoe ho tamita inong nyang bé ureueng. Lapor Nabi Noh bak Allah Taala, "Ya Allah, peue syarat lé Allah? Peue syarat?" Peugah kon, jok boh makanan keu jih, beutroe pruet. Nyang keudua nyan hana kamoe pike, ya Allah. Yue mita inong. Pat tamita inong, ya Allah. Noh, lôn peugah, ya Allah. Terima persyaratannya. Gét, ya Allah. Meunyoe ka geukheun lé Allah teurimong, berarti Allah yang akan bimbing. Ka jeuet noh, beurangkat jak mita kayèe. Leupah Nabi Nuh jak mita kayèe, jak mita kayèe, geupeurunoe lé Allah Taala Nabi Nuh. "Nuh, kau bikin tiga roti." Lhèe neuk ruti yue boh, lhèe boh ruti. Sabab ruti di Arab biasa kon rayeuk-rayeuk jih. Yue binong. Kau bikin tiga roti, itu untuk makanan aus. Lheueh nyan, ya Allah, inong, inong ka pakat awak nyoe mandum kajak peuet gunong. Ka peugöt beuntuk lagèe muka ureueng. Ha, keumudian ka tipèk daging-daging, daging-daging binatang nyang bak gunong nyan. Lôn nyang rubah pandangan aus nanti untuk melihat bahwa di itu adalah perempuan. Oh, gét, ya Allah. Ya, awak nyan peuet ju gunong. Nyang ruti boh ju. Oh, jak ju u Kufah keudéh. Trok u Kufah iputa-puta na ôt watèe nyan. Iputa-puta mita kayèe lama tapi tak bertemu. Hana kayèe nyang rayeuk di Kufah. Pat kayèe peugah rayeuk. Nyang na kayèe ék teuôt di. Nyang rayeuk hana. Nyoe nyang na tiba. Padahai nyang keu nyan. Nyang ubit nyan. Nyoe kadang. Meunyoe kon tu kubalek lom keunoe hék dak lom. Tapi nyang laén cit hana, nyoe keu nyoe berarti nyang na tiba cok ju. Lagèe tanyoe cok ju keu nyan. Nyoe kadang. Ngon ukeue tunggai teubuet. Iya nyoe kadang. Aku nyoe ju, oh ju. Trok u Baghdad. Noh, kalau kumita kayèe di Baghdad, di noh, di Kufah noh hana nyang rayeuk. Nyoe nyang paleng rayeuk kayèe. Leubeh noh, nyang keu nyan jih. Oh, nyoe. Jadi nyoe pat kupeuduek. Peuduek ateueh gunong ju. Gét. Lok deh, peuduek ateueh gunong. Ipeusinteue ju paih ju ateueh gunong. Bèk hék peuék lé. Itron ju yue. Na itron lé. Anoh, janji lôn ka lheueh. Janji gata teuma bak ulôn. Makanan lôn pat. Deuk dak kamoe. Deuk dak kamoe baju. Cok ruti lé Nabi Nuh nyang lhèe boh bunoe nyang yue peugöt bak rahmah. Rahmah peurumoh Sam meuleuntèe daripada Nabi Nuh. Srap geuplah dua, ruti saboh geuplah dua. Jok bak Ush. Nyoe Ush. Kheun lé Ush watèe nyan, "Pembohong kau Nuh! Janji uroe nyan Nuh, nyoe tapeugöt makanan beutroe lôn, nyoe beu nyoe tajok, bèk lam pruet larueng gigoe hana ilôn." Lé Nabi Nuh, "Ikah kon peureulèe beutroe. Meunyoe beu nyoe pakri troe?" Ajoh ju ilèe. Teutéh ju. Patéh lé ngon icok. Ubit. Lagèe nyang keuneuk ipeuduek lam babah kheun lé Nabi Nuh. Bèk ilèe Aus. Belom. Baca bismillah sigoe. Bismillahirrahmanirrahim. Begitu roti nyang ubit nyan rhot lam pruet Ush, gumbong. Ibeudôh roti nyang gumbong laju. Paih lagèe tanyoe pajoh beureunèe sagèe na. Gumbong laju ka cateueng pruet Ush. Duh, ipeue taboh lah nyoe, noh. Ibeudôh laju-laju, oh. Ui, kheun lé Ush. Up, ikheun sigoe. Kheun lé Nabi Nuh, "Nyoe siblah teuh Ush, amphon Nuh, han lé. Han lé Nuh. Ka sép nyoe. Teungku Karak beureutôh tu. Nyoe troe dak ka. Peue kaboh lé ah? Pokok itroe kan. Troe noh. Janji nyang keudua noh, lam keuadaan troe ah. Nyang keudua inong lompat. Inong lompat. Inong kah ilikot gunong nyan. Lôn jok ngon keunan. Jingeuet roh binéh gunong, ban jikalon gunong, beuntuk gunong lagée inong, inong deuh. Inong deuh. Ban meunyoe ureuëng memang hantom ikalon inong. Batée gunong deuh. Liléh i babah ôt. Nangka nyoe inoe kumeu'en hana kah? Nyoe uroe nyoe na kah inoe pajan trok kah? Padahai cit gunong teumpat imeu'en na cit. Ilét keu lé ôt gunong nyan ilét. Ma padahai ma peue keu talét na iplueng. Tapi ilét lé ôt, ilét, jipangke keu gunong nyan. Maaf ibu bapak, lakée meu'ah. Saboh riwayat peugah, roh keu sperma Aus inan bak gunong nyan, yang akhirnya sperma itu menjadi Ya'juj dan Ma'juj. Lagée nyan. Ka, tahu apa cerita Nabi Nuh lom? Nyoe bak kayée ka. Bak kayée ka na. Ya Allah, nyoe kiban lôn peugöt bak kayée, beulah. Yue beulah, gergaji. Beulah, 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 beulah. Ka habéh teubeulah mandum. Ka jeuet keu papeuen, ka jeuet keu tiang, ka na tiang, ka na papeuen, ka jeuet. Peugöt noh. Kiban cara lôn peugöt, Jibril, na lôn tuan ya Allah, ajarkan. Ya Allah. Geupeutrôn keu watée nyan lé Nabi Nuh dada manok. Dada manok lagée dada manok ka lheueh teusi. Ka lheueh teusi, ka lheueh taplah nyan, kon dada manok kon lagée nyoe jih. Geupeutrôn keu nyan, nyang gambaran. Noh, begini bentuknya rumah yang bisa berjalan dalam air. Ha, geupeurunoe-runoe lé Nabi Nuh, geupeurunoe, peurunoe, peurunoe, peurunoe. Sampai Nabi Nuh membuat kapal itu 40 tahun. Meunan siap kapai geutegur lé Allah Taala. Nuh! Na lôn tuan, ya Allah, talabang bak peuet sagoe bintéh kapai gata nan sahabat kekasih lôn Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe hana tapeuduek peuet boh nan, maka tak akan sempurna kapalmu nantinya. Toh, Umar, Utsman, Ali, dan Abu Bakar. Kira jih dari Nabi Nuh, ibu bapak, nan sahabat Nabi nyang mulia nyoe cit ka na. Geulabang keu lé Nabi Nuh nan bak peuet sagoe timang watée nyan dalam peurahô, dalam kapai, nyan keupeue? Keu tangkai angén geujok lé Allah Taala agar sempurna kapal nyan nan. Ah, awak peugöt-peugöt kapai biasa iboh dah nyan. Nyan tanyoe-tanyoe ureuëng Islam meunyoe awak-awak kafé, peue jak boh nyan, peue laén. Ah, dah ya. Tahu bak sot, tahu bak sot. Ka lheueh geupeugöt mandum, ka lheueh geupeugöt mandum, ka siap tiga lantai. Lantai pertama nyoe khusus untuk binatang-binatang melata. Tingkat kedua khusus para burung-burung. Tingkat nyang keulhèe nyoe para manusia, yaitu tingkat nyang keulhèe. Ha, dah. Jadi sigohlom beurangkat nyan ibu bapak, sigohlom banjir itu terjadi, Nabi Nuh geulakée izin bak Allah, "Ya Allah, jeuet lôn jak tawaf, lôn melakukan haji u Ka'bah, ya Allah, u kota Mekah." Gét noh, dipersilakan. Berangkatlah Nabi Nuh ketika itu dengan keluarganya melakukan haji. Geukheun bak umat gobnyan nyang 40 droe inong, 40 droe agam, "Awak nyoe lôn amanah, kapai nyoe tajaga beugét, bék na ureuëng nyang reuloh, bék na ureuëng nyang peukaru. Jaga beugét." "Siap, ya Rasulullah." Anena, leupah Nabi Nuh awak nyoe cit ka ilum nyang i gampông. Nyoe leupah Nuh beurangkat tatot kapai. Mah awak ramé nyan 10 droe. Geutanyoe lhèe ribèe. Sigoe tatapi-tapi meuninggai ngon awak nyoe, ngon awak tatot jih sigoe. Ih, awak nyoe ramé-ramé, mé apui rayeuk, mé bensin-bensin watèe nyan pertalite-pertalite. Mana pertalite watèe nyan Teungku, ma pat kuteupeue, pokok nyan ju ilèe. Nyan nyang mangat. Mé minyeuk-minyeuk keunan, kemudian siram bak kapai, kemudian pudeb apui yuk. Lagèe nyan apui hulôn lom. Lagèe nyan pudeb apui hulôn lom. Padahai ujeuen hana, basah hana, itot kuah minyeuk lôn lom. Kheun lé awak nyan sudah hampir sekian tu waktu dia menguji untuk membakar kapai Nabi Nuh, hana berhasil. Memang teuga sihi Nuh. Kata, "Tuwo balik." Singoh beungoh ipike ju cara laén awak nyan. Untuk supaya kapai nyan beuhanco, kiban cara jih. Akhirnya na keusimpulan bak sidroe ureuëng tuha lam gampông nyan. Ma ureuëng tuha nyoe jih meunyoe tapakèk nyang keu gèt, gèt. Tapakèk nyang keu hana gèt, teutap hana gèt jih. Kheun ju watèe nyan, "Pak keuchik, bak lôn na cara." "Mana keuchik watèe nyan Teungku, tatudôh na ju ilèe." "Bak lôn na cara supaya kapai hana bisa ipakèk lé awak." "Kiban, Pak?" Bina ureuëng gampông tanyoe, ureuëng gampông teutangga tanyoe, ban-bandum nyang na tanyoe, meunyoe sakét pruet, bék toh i rumoh, ék keunan. Tapeupunoh, ha. Rasa lôn meunyoe dubnoe awak tanyoe hana trok sibuleuen na pul. Ma meunyoe ka pul hôi duek lam. Cit ide. Apa ya? Boh pengumuman dah ya kecil. Pada seluruh masyarakat lôn ban-bandum, bandum-bandum, baik aparatur, baik masyarakat, semuanya bila sakit perut jangan di rumah. Nah, cepat-cepatlah kalian naik ke kapal sana. Di sana ada sudah disediakan oleh Nuh tempat WC kalian. Lalé awaknyan, meunan sakét pruet keudeh ju. Pasang lampu-lampu lom bak binéh untuk mangat ijak gob. Jadi aneuk pasukan, jadi umat Nabi Nuh nyang 80 droe cuma bisa kalon dari jiôh bang, tak bisa berkontak, tak bisa bicara apa-apa. Akhirnya awaknyan keunan ju itu, keunan laju, keunan laju. Kemudian uroe nyoe keunan singoh, keunan hampir penuh. Ka peunoh. Lheueh le tak itu maju awaknyan. Ka peunoh. Jadi dalam gampông nyan na sidroe ureuëng buta. Inyoe nyang buta nyoe pi meujahanam cit akai. Ijih keuneuk jak toh cit keunan. Kiban cara, ilôn kutoh cit, ilôn adu kalau kiban cara ilôn kutoh cit. Jadi pakat ureuëng laén. Ah, kamé yawa ka deh jeuet. Awa, talakée tapok yawa, awa, tayawa keuneuk toh deh jeuet. Igoe laén hai teumé. Takot untuk rot keunan ho. Tapeungon ngon tanyoe ju inan ka hana mungkin. Ai inoe yawa, inoe ngon tam kalon. Hana mungkin. Dia koi ék ateueh sagoe wan tu. Waktu. Hana dijeuet kamoe mé yawa, macam tu, jangan udan tu, ngon yawa nan tu, meninggal yawa tu, talang kamoe tu, kamoe, ai kamoe. Akhé buet han ék iteun lé yawa nyan. Siuroe dua uroe hana soe mé, lhée uroe peuet uroe, hati nyan meugebu-gebu memang meunyoe ka sifeuet ureuëng lagée nyoe bang, ya, dak anco dak lagée nyoe cit buet. Ijak keudroe uroe. Ijak biôk-biôk ngon tungkat ijak kujak, pokok kuat tu, kujak, pokok kuat. Meunan trok bak kapai Nabi Nuh, tup, tup, mak, peunoh. Imita keulileng kapai Nabi Nuh jak mita jalan ék. Pat jalan ék. Ya, akhirnya meuteumé jalan ék nyang ipeugöt lé awak nyoe untuk jak toh watée. Bak dong bak binéh nyan, inan ju enteuk. Ék ju, ék ju, ék ju, trok bak watée keudeh. Bak teumpat nyan. Nyoe inoe keuneuk, nyoe inoe teumpat dong, inan ju toh u dalam, trok keunan, minta maaf, iwoe pan, minta maaf, minta maaf, karena buta, hana jiteupeue sapeue. Teungoh isuet siliweue, teungoh itinggong meusireuk. Greb, bup keudeh u dalam. Cukup meulapoh-lapoh di dalam nyan. Hana ituho tunong barô. Imeulangu uyueb, siga uyueb aju-aju, imeulangu wat leuhop mandum. Leuhop olahan. Jadi hana ituho meulangu iteumé keu binéh kapai, watée nyan iteumé binéh kapai, lagée nyan iteumé binéh kapai, wup itarek. Hai, keuneuk sigoe. Kasé tak jruek nafah hana bisa tarek dalam ideh. Lagée nyan diteubiet watée disampôh muka. Kon lileh, ha? Sampôh muka lagée nyoe, lagée nyoe disampôh, teubleuet maté. Jadi kalon donya. Puléh kau. Ha kan? Ka puléh. Tungkat-tungkat itiek ju inan, beurangkat woe watée nyan. Nyoe nyang bak bajée hana peduli. Iliweue-iliweue jimusoh. Beurangkat woe. Tarék iliweue beurangkat woe nyoe meulapoh-lapoh inan laju. Oi, teunyata nyang lam teumpat Nabi Noh nyan, nyang teumpat Noh nyan jeuet keu ubat. Lôn rhot inan bunoe lagée nyang kuteungoh puléh laju. Puléh ju nyoe ka puléh lôn ka gleh mata lôn jinoe. Lagée nyoe malah beuntuk donya hantom lôn kalon siumu udeb lôn. Contoh rumoh lôn, nyoe keuh nyoe rumoh lôn. Lagée nyan watée nyan trok awak laén keunan. Pakon jeuet puléh peuubat. Keunong nyoe, keunong nyoe ikheun ni, nyang bak bajée nyan. Icok ma lé awak nyan, na nyang bisu. Ikheun ni. Jangan teukubat. Akhé bu icok nyang bak bajée nyan icok. Ah, bah, ikheun ni. Ipeuduek ateueh neuk lidah nyan. Ah. Ka jeuet peugah haba. Ka jeuet mujarab dah. Leubeh mujarab nyoe daripada ubat nyang laén. Nyang keunong reumatik jak aju. Kemudian jak cok ju, jak cok, jak cok. Akhé jih ibu bapak kon ka habéh hana bak bajée. Cok keusimpulan jak ék keudeh. Mé jerigen, mé putôk aqua, nyang mé grek, mé grek aju. Pokok jak cok ubat nyan. Cok nyan silik bak ureuëng lumpuh, ureuëng nyang stroke. Isilik ata nyan puléh. Lagée nyan silik, lagée nyan puléh, seb sigoe bu. Akhirnya, nyoe umpama, nyoe umpama, umpama bu. Inoe dipeurlak umpama keujadian ni. Awak peureulak nyoe ka abéh ék keudeh mandum. Ha, kan? Ka pakai-pakai security untuk jaga dabeuh nyan. Bék icu lé gob. Akhé jih ibu bapak ya. Dah, nyang cok puwoe lam plastik, puwoe lam plastik, nyang cok lam plôk aqua, puwoe lam plôk aqua. Nyang bak jalan-jalan nyan ka na puwoe-puwoe ubat inan. Lagèe tanyoe encer bensin na. Ha, 2,15, 2,15, 2,15 ikheun di. Jadi ka, jalan nyan ipeugöt pageue ju lé awaknyan. Umat Nabi Nuh kalon keu. Awaknyoe ka yakin, meunyoe Allah keuneuk geutulông hana trép. Tapi tanyoe na cit sakét, tapi ubat nyan bèk tapakè. Tanyoe tiep Allah hantom jeuet keu ubat tanyoe. Umat Nabi Nuh hana geupakè ubat nyan. Walaupun nyan mujarab. Akhirnya ibu bapak yo, ternyata ureueng gampông Peureulak watèe nyan ka habéh puléh mandum, ideungoe lé awak Lhokseumawe. Trok ma awak Lhokseumawe keunoe, itam lé awak Peureulak, hanjeuet tamong. Awaknyoe meunyoe peureulèe ubat meulalui kamoe. Na agen lom inan. Agen. Nyoe meuagen, meuagen. Cok idéh 10 peubloe inoe 20. Cok saboh jerigen 2 juta teungoh peubloe 5 juta. Ma awak Lhok oh cit 5 juta. Trok u Lhok ti peubloe ma jih 7,5. Pokok jih lam-lam kawan ai meuagen. Akhirnya ibu bapak tersebarlah berita sampai ke Banda Aceh, sampai ke Medan, sampai ke luar negeri. Trok u luar negeri, telepon gubernur keunoe. Kamoe peureulèe ubat. Kirém surat, kamoe peureulèe ubat. Ka ekspor. Ekspor. Hantom lam kejadian. Akhirnya peminat sudah banyak, ramai sekali. Peminat ka ramé that ka, ureueng sakét ka lé nyang puléh tapi hana cit kureueng-kureueng lom. Ramé cit nyang deumam mantong, ubat jih idéh ka habéh. Stok ka habéh. Ka habéh ikréh lé awaknyan, bintéh kréh mandum. Na nyang cok ija lap cupat. Bloe ié bloe aqua. Akhirnya ibu idéh stok ka habéh, kemudian permohonan dan permintaan proposal juga banyak, nyan ubat ka mulai ék yum i. Itu sabab nyoe ka kureueng ka ék yum i. Nah, lagèe nyan ji. Ék ju, ék ju meulambong-lambong. Akhirnya ibu bapak cok kesimpulan awak apa ék tan yum tadi. Tarah kapai inoe, tacok ié nyang tapasoe lam jerigen. Tapasoe lam drom. Tasimpan lagèe minyeuk nilam. Ha, tatarek dua biuk, tatarek dua biuk untuk seliter 15 juta, seliter 15 juta. Dah, akhirnya ibu bapak disikat lé awaknyan, disikat ipeutamong ié. Gleh balek, pak nyang na mubèe keunan isikat. Nyoe mantong bèe, na isikat. Bak laén hana mubèe lé, hana isikat lé, ka gleh. Hana lé ié na badi. Pak nyang teugok-teugok, habéh gleh mandum. Nabi Nuh hana geuteupeue. Umat Nabi Nuh ka susah, cuman ka lagèe nyan kalon ka teukengkem awaknyan. Alah, awak pungo keu ék. Jadi, ibu bapak, ya. Sudah bersih semuanya. Woe, Nabi Nuh. Kheun lé umat Nabi Nuh watèe nyan, "Ya Rasulullah, meunyoe na keu Rasul inoe Rasul Allah mau, pakon picoh bunoe. Na lé harapan kamoe. Nyang neuyue jaga hak ék kamoe jaga mandum ék keunoe. Ngon babinsa ék. Jaga kamoe mana bisa." Nyan jinoe. Ngon idin Allah jinoe ka na ubat. Ubat peue? Nyang itoh lé awak jeuet keu ubat awak. Jadi, habéh gleh ka biak cok. Oh, tu kalon keu jalan, na leunye jalan nyang keubuet awak nyan uroe-uroe malam na iteumé éh inan tapi ya. Na nyang bak jalan inoe éh jaga éh acok nyan julom. Keupeng mandum. Awak nyoe inan cit meuubat. Kamoe hana ya Rasul. Makanya mantong rheumatik mantong kamoe. Kamoe teupeue bahwa peunyakét nyoe adalah peunebus dosa daripada Allah nyang geujok keupada kamoe. Biôk sakét kamoe, berarti Allah sayang keu kamoe, nyoe peunebus dosa bagi kamoe. Gét. Akhirnya ibu bapak ketika hari yang telah ditentukan sampai, azab Allah ingin diturunkan. Bak watée nyan keu abang tuan bandum Allah peuingat bak Nabi Nuh. Nuh, nyoe watée ka trok. Apabila ka jiteubiet ié lam seulungké rahmah, rahmah meulintée Nabi Nuh, u rumoh Sam. Apabila ka jiteubiet ié lam seulungké rahmah, nyoe jeuet cok keusimpulan laju, hôi masyarakat, rakyat dan umat gata dan binatang sebatang-sebatang tapeuék lam kapai. Nyan bertanda awal mula bala akan kuturunkan, laknatku akan kuturunkan. Gét ya Allah. Geukheun watée nyan bak rahmah, "Rahmah, na lôn tuan ayah. Nyoe meunyoe ka jiteubiet lam seulungké nyan rahmah, ié, nyan berarti peugah bak ayah boh. Nyan phon bala neuh." Gét. Pas bak watée nyan ibu bapak, ban bandum, bak saboh masa watée nyan bak saboh beungoh, rahmah teungoh geupeugét ruti, lôn apui, Iteubiet ie mubok-bok dari dalam teulungke. Lagée minyeuk iteubiet. Inoe minyeuk iteubiet kan? Ideh ie. Payah keu na minyeuk inoe. Teubiet, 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 teubiet. Geukheun lé Rahmah, "Ayah, nyoe pat Rahmah, ka iteubiet ie ayah kiban ayah, Rahmah bék balek lé u dapu, beurangkat lam kapai." Gét ayah, na teumé cok bajée, han, beurangkat keu kapal. Keumudian Nabi Nuh geudong, keumudian lheueh nyan geuta'u, "Wahai umat lôn ban-bandum nyang yakin keupada Tuhan, tamong keunoe u dalam. Nyoe laknat Allah ka mulai trôn." Keumudian binatang sipasang-sipasang sapeue nyang meulata tamong tingkat barô. Nyang po-po, iték-iték, manok-manok keu peue nan jih cicém-cicém, apo tingkat keudua. Tamong tingkat keudua sipasang-sipasang sapeue. Oke, tamong keu mandum ibu bapak tuan ban-bandum. Jadi bumoe watée nyan seupôt. Ujeuen ditrôn luar biasa. Keuleudai keuneuk ék lam kapai Nabi Nuh, lagée nyan trok bak pintoe, itarek lé bak iku lé Iblih. Ut, ikheun lé keuleudai. Keumudian tarek lé, tarek lé u yup, rhot lé lom. Kheun lé Nabi Nuh, "Keuleudai, ka tamong peue han?" "Kutamong, ya Rasulullah, meusireuk sabe trok keunan." Hai teupeu Iblih tarek. Ut, ikheun. Ut. Ut. Rak imo keuleudai. Takot hai teupeu tamong. "Ka tamong peue han?" "Oh, ya Rasulullah." Ut, ikheun. Akhé kheun lé Nabi tanyoe, Nabi Nuh, "Ya mal'un, wahai nyang terkutuk, tamong." Lagée nyan kheun nyang terkutuk tamong, ipeuleueh lé Iblih, itamong keuleudai, ngong-ngong Iblih u dalam. Iblih hana ék watée iduek keu bak sagoe kawan binatang nyan. Bak sagoe iduek keu na. Ka habéh tutôp pintoe mandum. Jadi Nabi Nuh kon gak setel umat, gak kalon. Nyoe soe-soe nyang tinggai, soe nyang hana. Akhirnya ibu bapak dari ateueh ka lheueh geukalon geupantau tingkat, trôn tingkat keudua ka lheueh geupantau, keumudian trôn bak tingkat nyang keulhèe teungoh geupantau binatang. Nyoe sarang geupeugah Nabi Nuh, sarang geukheun lé Nabi Nuh. Nyoe awak nyoe binatang mandum-mandum nyang na inoe manusia bandum ka lheueh lôn peugah, nyoe dak jeuet sigohlom tô banjir bék toh aneuk. Bék toe-toe ngon inong. Singoh meunyoe le toh aneuk singoh, ramé aneuk singoh, ramé aneuk makin brat, tanyoe maté mandum. Gét Rasulullah. Toh binatang, kamoe binatang hanjeuet, hanjeuet cit. Binatang hanjeuet. Binatang kon aneuk cit. Gét Rasulullah. Teungoh kontrol-kontrol lagée nyan, kontrol-kontrol lagée nyan ibu bapak ya. Oh, teukalon bak sagoe na Iblih teungoh teuduek lagée nyan. Lagée ureuëng kumiet drien na. Geupeutoe Nabi Nuh keunan. Kah Blih. Nabi Nuh. Kheun lé Iblih. Pasrah dah. Teubiet. Ya Rasulullah, bék yue teubiet. Oh, nyoe ya Rasulullah, lôn bah inoe, ya Rasulullah. Soe peuidin kah tamong keunoe? Kon Rasul yue tamong lôn bunoe. Pajan kuyue tamong? Watée kheun bak keuleudai bunoe, ya mal'un, hai terkutuk tamong. Hana lé nyang terkutuk lam donya seulaén lôn, ya Rasulullah. Watée nyang keu nyan lôn. Nabi Nuh beungéh keu keuleudai. Teubiet, teubiet. Ya Rasulullah, lôn lakée bantu, lôn lakée tulông woe nyoe ya Rasul, bék neupeuteubiet lôn. Han lôn teujeuet di luwa nyoe, bala nyoe kon bala biasa, nyoe laknat, lôn takot lôn han seulamat cit. Jadi, bah keu inoe lôn. Jeuet kah inoe, bék ka peukaru gob boh. Bék ka daya sijih, ka daya sinyoe. Hana ya Rasulullah, seulama banjir, oh, cuti lé Rasulullah. Cuti. Hana peukaru-karu. Iblih, adak ipeugah cuti kon sulet cit. Hana treb nyan ipeukaru cit. Soe phon ipeukaru? Asé. Nabi Nuh kon han ibi toe-toe ngon inong, nyang keu asé lé phon ipeukaru. Kheun lé Iblih, "Aju sé, aju sé, aju sé," kheun lé. Lam seupôt oh, na soe kalon oh, hana iteupeue lé Nabi Nuh. "Aju, aju, aju," kheun. Hana asé, pane na iteumiké jih. Lam seupôt aju. Makanya lam seupôt-seupôt jinoe nyang keu asé hai seutôt. Makanya abang-abang, adik-adik, meunyoe ka lam seupôt teungoh kon, likot-likot moh gob, macam inu gajah guda kon. Ah, nyan teuingat ju, lagée nyoe keu asé nyan. Kamoe lakée meuáh bak Teungku, ka jeuet neupiôh. Na salah lôn marit ngon awak nyoe nyoe? Na lôn teunak awak nyoe? Aneh nyoe. Seudeukah malam nyoe. Hana yue trôn. Ilôn daripada yue trôn, oke kutron sidroe-droe lôn. Antom pernah tu. Seudeukah malam nyoe dari sanyoe ban bandum ibu bapak berjumlah 850.000 rupiah. Alhamdulillah, 850.000 rupiah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan seudeukah nyang jok seudeukah malam nyoe, bandum-bandum geutanyoe nyang jok seudeukah malam nyoe, nyang na jok-jok, beugeupeusaho lé Allah Taala singoh dalam syurga Firdaus. Amin. Nyang hana jok, nyang hana jok, ya Allah, beuneupeusaho ngon ureuëng nyang jok ideh di akhirat singoh. Ya jiôh that. Geutanyoe seubeutôi kon hana tajok, hana peue tajok. Na nyang jak soh keunoe, rukok bak ngon. Péng 10.000 lam beb. Rukok hana, tajak jok keunoe bak awai lom. Alhamdulillah. Dah ya? Ayat 6 na, ayat 6 na. Iblih. Ha, ipeukaru asèe bunoe. Jadi watèe asèe teungoh imeu'en nyan bunoe, teungoh ipeukaru nyan bunoe nyan, teungoh imubuet nyang kong-kong buet nyan bunoe, padahai buet si buet ngon inong jih, bah hana jibi watèe nyan, hana geubi. Geukalon lé mi. Kugadu kah bak Rasulullah, kugadu kah bak Nabi. Bèk ikheun lé asèe. Bèk ngon anu lôn ikheun. Asèe seului. Bèk ngon anu na lé lôn minta lôn. Gadu. Panggillah anjing oleh Nabi Nuh. Asèe sulet. Maté mak nyang mengaku. Asèe noleh. Na lé Rasulullah. Beutôi nyang ceurita lé awak nyoe bahwa kah na buet nyang laén-laén di kampung. Hana, Rasulullah, hana. Pane mungkin nyang lagèe-lagèe lôn peubuet nyang lagèe nyan. Kalon keu lôn nyoe. Asèe meunyoe ka imuwöh-wuwöh jok kalon. Meunyoe deuk itumpang, keukeueng blek-blek, keu mata jilet. Weueh tanyoe. Cak sikat dari jameun dilèe lagèe nyan. Aneh. Nyoe meunyoe 'oh na, engkau meunyoe 'oh na, engkau hana. Meunyoe 'oh na, hana. Ha, wow deh. Oh. Na padé-padé igoe teuma ada beuh ulang-ulang nyan. Akhirnya ibu bapak tuan ban bandum juga kucing melaporkan, marahlah anjing kepada kucing. Watèe beungèh nyan keuh, mulai dari nan keuh asèe ngon mi musoh trok jinoe. Pih na cit imeungon sigoe-goe. Nyan asèe-asèe gèt-gèt akai dah, ha? Permusuhan nenek moyang dulu. Dah, ka nyan. Berjalan 3 bulan dalam air, nyoe bumoe teurendam dengan air 3 bulan, sabab 6 buleuen. Jadi binatang nyang di barôh kon hana itupat WC. Ijih itu jo pak meurumpok gajah, pak-pak ipeuduek ju. Hana iteupeue bubrang iyup. Geulubu meukeun pap ateueh bubrang. Imuruwa itu kan kutupu mak santiang tak bai. Gèt muruwa na kong keubeue, na ngon leumo inan. Datang badeuk kuda Nil, mang kuda Nil jok keu kalon, takalon badan dong gli nyoe. Bup, bup, bup sigoe itu. 3 buleuen karab ék teuôt peunoh kapai. Geupeugah, ipeugah keu lé binatang nyang yub nyang ubit-ubit nyan kheun bak Nabi Nuh, "Ya Rasulullah, i barôh ka jra that kamoe. Tatarék napah seungkak dada, tapeuleueh napah seungkak mata. Ancu that gabée yu. Ya awak ai kai peuleueh jo bapak meurumpok inan." Akhé jih ibu bapak dong ban bandum ya. Tron Nabi Nuh. Bang geukalon bit. Ka meulapoh-lapoh dak goyeuh. Bak Allah Taala, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe kiban cara, ya Allah, nyoe ka le that lagée nyoe, enteuk nyoe 3 buleuen, nyoe 3 buleuen mantong gohlom banjir, banjir gohlom toe, ya Allah." Noh, na lôn tuan, ya Allah, turun kau ke bawah. Gét, ya Allah. Mat iku gajah. Watée nyan lam kapai Nabi Nuh nyang hana binatang dua macam, bui asée, bui tikoh. Asée cit kana. Awai asée. Bui dudoe. Bui nyang hana. Ma pakon hana ék teungku cit hana bui. Peue ék bui hana bui. Gohlom na bui. Tikoh gohlom na cit watée nyan. Adih ka. Geumat teuh iku gajah. Lagée nyan geumat lagée nyoe iku gajah, lagée nyoe iku gajah. Geupeugah lé Allah Taala, "Semprot uyueb noh, tarék uyueb." Berarti beuleukang jaroe lagée nyoe. Lagée nyan. Geumat iku gajah, gajah dapat sateun daripada ayu tron. Dapat sateun. Kalon lé gajah, "Peue ya Rasulullah, ka teun dong kah?" Bila dah peugah-peugah. Ék nomu kan tu. Mat iku gajah, teun dong gajah. Bismillah. Gulubum geuseutôb uyueb sigoe. Lagée nyan geuseutôb lé Nabi Nuh, diteubiet bui dua boh bibir raya. Inong saboh, agam saboh. Cit ka pasti inong saboh, agam saboh. Meunyoe agam bandua, meu-LGBT di awak ah. Ya kon? Agam saboh, inong saboh. Bui ban meunan rot, ibeudôh laju ipajoh ju nyan. Ipajoh ju, meucupak-cupak ipajoh. Maka nyoe adék-adék lôn pajoh bu bék meucupak-cupak, adék. Sabab nyang meucupak ah meunyoe kon bui. Anjai keu lewat ah. Anjai. Anjai. Asai. Nah ya. Ipajoh, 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 ipajoh. Nabi Nuh teukeujot jeuet kalon. Mak teuga that iteumajoh. Bu, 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 ipajoh ka beuténg-beuténg bui. 2 hari, 3 hari, hampir habis dimakannya. Karab habéh gleh. Karab gleh. Watée karab habéh nyan keuh, aléh soe po tinggai bak sagoe biôh teuk santiang that bée. Ipeutoe bui keunan. Kareuna bée hanco that, beureusen bui. Hai, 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 lagée nyan beureusen bui, diteubiet keu tikoh dua boh lam idong bui. Ha, lagée nyan. Maka tikoh nyoe, bang, rak sama lagée bui. Hana patéh ujoe drop tikoh mat, drop bui mat. Ya, sama? Oh, sama? Ya, drop. Pakon rak sama? Karena tikoh dari bui. Bui, bui dari iku gajah. Iku gajah, iku gajah ka pasti dari gajah. Gajah dari mak gajah. Mak gajah, nek gajah. Nek gajah, nyang keu mak nek gajah. Mak nek gajah berarti mak nek nyang gajah. Nyang keu lagée nyan, nyan ju ateueh deh. Ha, lagée nyan. Tikoh ha meunan na keunoe lam kapai Nabi Nuh, iji laén buet iji. Kurek bintéh nyoe, kurek bintéh jih, kurek nyoe, kurek jih. Jadi kon ka susah magoe. Nyan binatang ka susah nyan. Nyoe kurek mandum ipeugah awak nyan tikoh bék ka kurek-kurek enteuk maté tanyoe mandum. Nyek, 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 ke tikoh. Hana ipeduli. I tikoh nyang meunyek-nyek sampoe. Hana ipeduli. Jangan kau tikus, jangan tikus. Nanti nak patih, nak patih, nak patih gini. Maka nyang ulok-ulok, nyang keu tikoh. Hana ipatih. Akhirnya ibu bapak mengadu lagi binatang di bawah ke atas. Ya Rasulullah. Tikoh. Keu Nabi Nuh tikoh peue? Tikoh. Iteubiet lam idong bui. Oh, jadi habéh kurek bintéh. Rayeuk. Hana rayeuk habéh nyoe saboh. Oh, sabab geutanyoe rayeuk kon peulaén teuk, meunyoe rayeuk lom teuk bakso geuyue tilet ka teupeue. Mi, na lôn tuan ya Rasulullah, ka pakat inong kah meudua ngon inong kah tikoh urusan awak kah? Gét ya Rasulullah. Ilet lé mi tikoh hana iteumé tarék napah tikoh. Mana itu ha meusam. Teusuak lidah tikoh iplueng. Akhé jih iteumé lé mi watée nyan, iteugon ngon gaki neun, ngon kiwi, iteupuak ngon gaki neun. Pinyong, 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 pinyong. Sabab watée nyan han jeuet pajoh binatang. Binatang han jeuet pajoh binatang, cit hana geubi. Rimueng han jeuet pajoh kaméng, rimueng han jeuet pajoh rusa. Lileh i babah rimueng. Ikalon kaméng. Ah. Nyoe meunyoe i luwa ka habéh ka. Nasib baik i dalam kapai Nabi Nuh. Mamèh that daging, dagingnya enak ni. Nyoe deh inoe ka na ka nyoe dipajoh, ka keu han jeuet pajoh. Ah, ka na jeuet pajoh. Han jeuet pajoh-pajoh. Inong keu reman kaméng ngon rimueng. Gila kaméng. Ya kan? Jinoe peue? Dah. Adi tikoh meunan iteumé lé mi han jeuet pajoh cit. Poh. Tigon pinyong, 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 binyong ikon lé mi. Hana utak kah? Ka pike lé ka kurek nyan beutôi, ka pike kah dah maté ngon kamoe keumah na ka teupeue kah? Binyong beutôi ita pubut beububut ka teumike lé dan beutôi lé mi. Itikoh angkat tangan, "Ampun bang, ampun bang." Maka itrok jinoe ibu bapak nyan mula pertama permusuhan terjadi di antara tikus dan kucing. Maka tikoh itu mupuk watée nyan. Muayang, tikoh muayang, mi muayang, tikoh nyawöng bak ujong idong. Tika deungon jih. Hantom talo tikoh ngon mi, hantom talo mi ngon tikoh, keucuali bak filem Tom and Jerry. Nyan jra mi peulaku tikoh. Dah lah ya, kembali kita ke persoalan dasar nyoe mangat bagah troh, mangat bagah tawoe. Tak berjalan lah waktu, berjalan waktu, berseiring berjalan waktu. Jadi ibu bapak yo, dari beberapa hari perjalanan nyoe bunoe ibu bapak, uet kirai seutôt cit, uet, uet, uet bunoe. Banjir bandang Nabi Nuh nyan, banjir jameun Nabi Nuh nyan, ie meunyoe itamong uet lam ie, ék teuôt jih. Mabe toh keu ureueng, ék teuôt jih. Tapi jih seutôt cok kapai Nabi Nuh. Kheun lé Nabi Nuh, "Ikah ka seutôt kamoe, oh, ngon geulumbang aki kantong ka rubah kamoe-kamoe. Nyoe rubah kapai, rhot kapai." "Ya Rasulullah, beuidin lôn seutôt jeuet ilôn 'oh ayue lôn, laén that ie nyoe pak-pak kugiloi teubi ie. Nyoe laknat, oh, nyoe kulôn na seulamat. Lôn kuseutôt nong jeuet." "Jeuet ka seutôt, bèk kamoe mumat keunoe. Nyan tu ka mumat keunoe, habéh kamoe." "Jeuet na peue-peue, na kumumat, dah kuseutôt nong, ijak kapai kujak lôn jeuet." Ngon iseutôt cit. Akhirnya ibu bapak tuan ban bandum, 5 bulan berlalu ketika itu, ka 5 buleuen ibu bapak, barulah ketika itu geukheun bak kleueng lé Nabi Nuh. "Eulang!" "Na lôn tuan, ya Rasulullah." Sebab eulang nyang paleng kuat po. Binatang kleueng nyan dari jameun keu jameun paleng teuga po jih. Meunyoe ka ipo payah ipiôh. Meunyoe ka ipiôh beu-o ipo. Nyang kleueng. "Kleueng?" "Na lôn tuan, ya Rasulullah." "Ci ujoe tajak kalon keuadaan di luwa siat, kiban keuadaan, peu ka itron banjir peue gohlom?" Sebab kapai Nabi Nuh hana jeundela, hana pakai tingkap-tingkap. Meu'en do ju meunan, seupôt di dalam. Seupôt. Do ju meunan, na ventilasi, nyang keu rot teubiet-teubiet angén. Akhirnya ibu bapak keluarlah eulang pergi menengok keadaan di luar. Lagée nyan diteubiet kleueng, ban jikalon lé kleueng meusipreuk bangke lam ie watée nyan. Watée ka meusipreuk bangke lileh ie babah kleueng. Nyang ka nyoe hantom takalon nyoe, baru takalon nyoe tacok nyoe ilée nyoe. Akhé cotok-cotok keu bangke ya. Idong ateueh bangke nyoe cotok nyoe. Kreueh asoe ka tuha gerai. Daging nyang enak ikot ni. Daging nyang enak ikot ni. Laleh ngon bangke. 3 minggu hana iwoe-woe. Ka troe baru teuingat, mak Rasul yue teubiet lôn, ya Allah, ya Karim, ipo lé. Trok dalam kapai kheun lé, ngaku ju kleueng. Lôn lakée meuáh ya Rasulullah, silap lôn ya Rasulullah. Watée lôn teubiet u luwa nyang kalon keuadaan ya Rasulullah, deuh lôn kalon bangke lalée lôn inan ya Rasulullah, lalée lôn, peumeuáh lôn, ka lôn peumeuáh gata wahai kleueng. Tateuduek pajan treb ka kamoe preh na. Minggu-minggu Rasulullah. Kah mangat i luwa, kamoe na keuduek paki na. Nyangkon lakée meuáh Rasulullah. Jeuet lôn peumeuáh. Tapi mulai dari jinoe sampai kiamat terjadi, anak dan keturunanmu akan memakan bangkai selama-lamanya. Maka trok jinoe kleueng pajoh bangke. Ha, geuh nyan. Jadi kan, kon ka iteubiet kleueng. Tamong kleueng. Kemudian, na 3 minggu lheueh nyan, geudong Nabi Nuh tingkat yang kedua. Wahai para burung semuanya, siapa yang bersedia kalian itu untuk jak kalon keadaan di luwa siat? Bék sampai lagée kleueng. Tunyok keu watée nyan menyahut merpati. Merpati. Inoe peue nan ih? Nyang keu merpati cit. Ramé aja. Merpati. Merpati. Ha, ini merpati. Lôn ya Rasulullah, silahkan merpati keluar. Lagée nyan iteubiet merpati, hana treb lheueh nyan dipuwoe, buoe balek, dipuwoe si ôn-ôn sadar. Ôn sadar nyan ôn peue teungku? Ôn sadar. Kiban lôn boh contoh bak nyoe ôn sadar. Nyang keu ôn sadar. Paki lôn boh contoh ôn, pokok ôn sadar nong boh. Ôn sadar. Ha, geuh nyan. Jadi ka. Geuteupeue lé Nabi Nuh, berarti banjir sudah mulai surut sampai ke pucuk pohon kayu. 3 minggu lagi teubiet lam merpati. Merpati, na lôn tuan ya Rasulullah, masih sanggup kau untuk melayaniku untuk melihat banjir? Mantong ya Rasulullah, siumu udeb lôn mantong ék lôn, mantong ék lôn po. Jeuet, berangkat. Po keu merpati watée nyan keliling-keliling, keliling-keliling, jidong keu merpati watée nyan ibu bapak bak teumpat Ka'bah sekarang. Leuhop mirah mandum, merah semuanya. Merah. Dong merpati bak teumpat Ka'bah jinoe, rup gaki merpati nyan, rup gaki merpati nyan ék teuôt. Woe merpati balek bak Nabi Nuh. Kiban merpati, lagée nyoe keadaan di luwa ya Rasulullah. Ban geukalon lé Nabi Nuh leuhop ka na bak gaki merpati, inoe keu geuteupeue lé Nabi Nuh bak watée nyan banjir ketika itu sudah tak ada lagi, tinggai leuhop. Geumeudoa Nabi Nuh watée nyan bak Allah Taala, "Ya Allah, jadikan leuhop bak gaki merpati nyoe sebagai tanda bahwa dia pernah membantu Rasulmu." Mirah keu gaki merpati, sampai sekarang kaki merpati itu merah. Nyan mirah gaki merpati nyan teungku, nyan roh nyan ibu bapak karena ngon leuhop. Awai kon mirah gaki merpati. Mampu cit teungku, bapak kuteupeue na lôn inan. Ya pokok kon mirah. Nantong ilée. Serem, merah. Geumeudoa lom bak Allah Taala, "Ya Allah, ya Tuhanku, jadikanlah merpati ini binatang yang paling disayangi oleh umat manusia. Jadikanlah merpati ini banyak keturunannya." Maka keturunan merpati luar biasa banyaknya. Daerah tanyoe Aceh inoe nyang kureueng merpati. Sebab tanyoe tatagun merpati. Hana teumon bu drop merpati, hana teumon bu drop merpati. Merpati teupeu, merpati teupeu. Timbak merpati teupeu. Sebagainya. Yang di Arab kan banyak merpati itu. Binatang yang paling disayangi. Jinak merpati, tapi tidak, bukan makna jinak merpati menjilat. Kan ya? Ijih toe ngon tanyoe, tapi toe ngon jih kon toe untuk jilet-jilet tanyoe. Jinak merpati nyoe keuh, ijih toe. Kita kasih umpan dia dekat, mau kita tangkap dia lari. Han tateumé, nyan jinak merpati. Lagée nyoe keu tanyoe bang dak jeuet kalau seandai jih toe ngon peumimpin. Jeuet toe ngon peumimpin, jeuet toe ngon ureuëng rayeuk, beulagée merpati. Bék toe tanyoe ngon peumimpin lagée asée toe ngon rumpui, keu nyan. Dia beuna harga diri. Kita laki-laki. Jangan berharap kita kepada manusia. Bila kepada manusia kita berharap, kecewa akan menanti kita. Yakin keu awaknyan. Nyoe ho kau. Oh, merpati, merpati. Ah, geubuka pintoe lé Nabi Nuh, gulubum buka pintoe. Lagée nyan buka pintoe ibu bapak, yo. Teubiet keu manusia watée nyan ilée. Umat Nabi Nuh ketika keluar tak bisa menengok apa-apa. 6 buleuen lam seupôt deuh donya. Trang. Hui, ya Rasul, tak bisa menengok, syalala kami. Selala. Selala kami, ya Rasulullah. Oh, untuk ubat selala kiban, geupeutunyok lé Allah watée nyan, yaitu ceulak. Geupeugét keu ceulak watée nyan ngon kayu ismit. Maka tanyoe bak uroe Asyura nyan sunat tanyoe meuseulak, soe mantong nyang meuseulak bak uroe Asyura, maka tak akan sakit matanya dalam tahun itu. Lagée nyan. Ha, ceulak. Ceulak jih kon inoe. Kon inoe. Pak cit. No, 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 no. Ha, no. Kon na teumpat-teumpat awak nyoe boh nyoe geunoe inoe, peue nan nyan, peue nan nyan, eyeshadow peue nan jih. Kok jih inoe. Ha. Nan bak keulupuk mata Ayub. Dah, ya? Dah berceulak. Binatang teubiet. Gajah teubiet. Hai, ginyoe donya. Ka? Nabi Nuh binatang ka lheueh teubiet meusaho inan mandum, ho laén jih hana teujeuet jak watée nyan. Akhirnya ibu bapak tuan bandum Nabi Nuh geupeusapat makanan-makanan, geupeusapat mandum, watée nyan geupeusapat. Hana nyang tinggai. Padahai makai umat Nabi Nuh ialah umat yang begitu yakin bergantung kepada Allah. Pakon? Hana geupike lé umat Nabi Nuh nyoe, meunyoe kujok mandum barang-barang lôn keu Nabi Nuh, nyoe teuk singoh beungoh peue pajoh lé, peugah meupajoh. Hana, mandum jok mandum. Jok mandum, singoh na peue laén gantoe lé Allah Taala. Akhirnya, bang tuan bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, meusaho terdapatlah tujuh macam biji-bijian. Riwayat laén peugah 40 macam biji-bijian, 40 macam. Ban geupeusaho lé Nabi Nuh nyoe, meunyoe nyoe duek masyarakat hana sép. Manusia han sép, binatang peue lom, jih gajah kon biôk mai pajoh. Ban cara. Na cara. Akhirnya diajarkan oleh Allah. Kiban cara geuajarkan? Miet boh kuah beuleu. Maka jeuet keu bubur. Kanji Asyura. Tanyoe bang, meunyoe teukeudi makanan miet na dua cara untuk tapeusép. Yang pertama, meunyoe tanyoe 15 droe, eungkot cit dua neuk, meucilak bibé nyoe dua neuk. Kiban cara beusép 15 droe, cok eungkot blender. Lawok lam kuah. Nah kan? Lawok lam kuah nyan, kemudian bagi neubibé sapo kuah nyan. Sép. Atau yang kedua, sép cit, kiban, beukeueung. Ukuran dua neuk eungkot nyan siaré 17 centi nyan. Itinggai ban neupajoh inan kon kali lhèe, gohlom ipajoh ibabah meurujoh-rujoh. Ha, meunan. Nyan cara jih untuk beusép. Ha, dah. Jadi kon geuwot, ju geuwot, ju bubur bunoe, geuwot, ju bubur. Nyang paleng deuk watée nyan uleue lan. Uleue lan. Nyoe banmandum manusia dan binatang uroe nyoe tanyoe puasa keu lé Nabi Nuh. Iseuôt uleue lan ju, kamoe binatang useuh puasa, cit rasa puasa, dak binatang puasa. Alah. Sebab nyang paleng leumoh nyang keu uleue lan, uleue lan akon hanjeuet deuk, keunong lambung ih. Keunong lambung hanjeuet deuk. Jadi, dan Rasulullah hana bisa deuk. Peuteun, nyang uroe nyoe puasa. Akhirnya puasa uleue lan. Poh 10 beungoh ka itanyong bak Nabi Nuh. "Ya Rasulullah, trép dah meubuka, ya Rasul." Preh ilop mata uroe ilée. Mak trép that mata ilop ah. Engkeu preh nyan dong, kalon-kalon nyan ju ilée. Igulé-gulé keu laleuh hop ah. Ulôn dan igulé sagoe nyoe, igulé sagoe jih, igulé sagoe nyoe, igulé sagoe jih. Bèe kanji sikana bak idong. Pajoh beuleu tu. Poh peuet tanyong lom. Rasulullah kiban preh tamong mandum. Akhé buet Poh peuet tanyong lom. Rasulullah kiban preh tamong mandum. Akhé buet lagée. Poh peuet tanyong lom. Rasulullah kiban preh tamong mandum. Akhé buet lagée. Poh peuet tanyong lom. Rasulullah kiban preh tamong mandum. Akhé buet lagée. Pakat baca doa aju meunan. Sampai Bèk maté sigoe teuk, bèk maté sigoe teuk. Sabab jih geutanyoe jih. Itanyoe tamé breuh bak pabrik, bak pabrik, teutap puwoe, teutap pada tampo cit. Mangat meupisah seungoe deungon breuh. Mangat pisah. Pajan tateupeue toh seungoe toh breuh lé tatampo. Lagèe nyan geutanyoe malam nyoe. Soe nyang oh deungoe dakwah, kon deungoe dakwah, itampo lé maté lampu. Tileuh maté lampu, takalon keu berarti. Nyang woe berarti seungoe. Nyang tinggai berarti breuh. Biôh teuk, biôh teuk, biôh teuk, biôh teuk. Meunan trok watèe meubuka, uleue lan kanji han ék ijép lé. Ka leumoh ta icilek-cilek, nyek, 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 keu uleue lan. Tapi puasa uleue lan trok. Ingat, puasa uleue lan trok. Trok Maghrib. Maka meunyoe tanyoe dek lam buleuen Ramadan, maka meunyoe tanyoe dek lam buleuen Ramadan, maka meunyoe tanyoe dek lam buleuen Ramadan, oleh Allah, mudah-mudahan lakoe tanyoe beujeuet keu imum bagi tanyoe, imum yang senantiasa selalu membimbing kita untuk sampai kepada keridhaan Allah, dan tanyoe nyang ka geujok inong bapak, mudah-mudahan awak inong tanyoe nyoe beujeuet keu makmum, makmum yang setia, yang selalu mau mengikuti imamnya untuk kita bimbing mereka sampai ke surga Allah. Dan tanyoe nyang ka geujok aneuk lé Allah Taala, mudah-mudahan aneuk nyang ka geutitipkan lé Allah bak tanyoe nyoe ibu bapak, beujeuet keu aneuk nyang saleh dan nyang salehah, aneuk nyang taat kepada Allah dan Rasul-Nya, juga patuh dan mau berbakti kepada kita sebagai orang tuanya. Amin. Ya Rabbal Alamin, sijeuem siteungoh ka lôn tuan dong dikeue bapak ibu, kadang silap bak lôn marit tupèh até, lôn lakèe meu'ah beurit. Maka ibu bapak peumeu'ah. Tameudoa biôh nyang tawoe ju, na peutakarat lé doh, ateuk maté lampu lom. Ilôn karat lé bu, ilôn karat lé. Kon peulaén doh, ka tiep-tiep malam. Oh, ya. A'udzubillahi.